Завод туннэ уг ужа, кирпич поттӥсь линиос дугдэмын. Вуылэ техника гинэ, со складысь дась продукциез нуыса кошке. Уждун но берлозэ татын кылем толэзе сётӥзы. Озьы адямиос киязы 1-2 сюрс манет басьтӥзы. Ма луоз азьланяз, калык уг тоды. Никакой уксё ӧз обещать кары милемлы. Ум сёто шуизы, озьы ик шуизы. Вот тани мон ужасько ини 82 арысен татын, заводын. 39 ар тани луоз. Ну, общий стаже, общий. Пенсионной звонить, пенсия уг сёто. 60-озь, пе, ужаны кулэ шуизы. А заводын никакой перспектива номыр но ӧвӧл. Уг сёто уксё. Хоть ветлэ, хоть эн ветлэ, но уксё тӥледлы уз сюры шуизы. Дэ кызьы улӥськом, нянь пыжиськом, ӧжыт пизь басьтӥм на. И всё. Мукет мар но ӧвӧл. Ну, мар-о шуо собере, али уж утчаськоды-а тӥ, или утчаны косо, или мар-о? Ма, одӥг кытчы но уг мынӥськы, потому что арес ини, 53 арес ини, кӧня басьтозы, кытчы басьтозы милемыз пересьёсыз. Чур понна та завод туж бадӟым инты басьтэ, мукет ужан интыос ӧвӧл. 240 адями тырше вал, шуо люкаськемъёс. Вылаз ик татысь котельной нылпи садэз, школаез но улон юртъёсты шунтэ. Кирпич заводэн ӵош со но дугдӥз ке, тол вылтӥ быдэс посёлок кынмоз. Ладно мы, а посёлок? Как посёлок будет выживать вообще без завода? Зима, дороги не чистятся вообще, а скорая помощь у нас и так еле-еле ходит, как говорится, а сейчас как будет ходить? Дорог-то нет. Как нам жить-то вообще? Вообще нереально завод, как говорится, остановить в таком посёлке, который отдалён на столько километров от основной даже трассы. Кӧня ке ар талэсь азьвыл завод станокъёссэ выльдӥз, ужъёс 50 миллион манет тыр усизы. Юри со понна банкысь кредит басьтӥзы вал. Туэ пунэмъёссы туж трос люкаськизы, дыраз тырыны ӧз ни быгатэ. Уж дугдӥз, иворто ёрос кивалтӥсьёс. Вопрос о ликвидации Чуровского завода, он не стоит, ну, не стоит, не стоит. Мы приложим максимум усилий, чтобы всё же выйти из этого положения. Надо работать. У них есть и дебиторская задолженность, вот есть дебиторская задолженность. С этими вопросами надо поработать. Вот. Поставщики энергоносителей, да, с ними надо тоже рассчитываться. За газ, за тепло, за всё нужно рассчитываться. Но ведь у них есть продукция. Дело в том, что сейчас у них на складах готовой продукции где-то порядка 15-20 миллионов. Предложить вот в качестве оплаты продукцию этого завода. А вообще вопрос на контроле у председателя правительства. Та дыре калыкез мукет уже интыяно, выль ужлы дышетоно, шуо ёрос кивалтӥсьёс. Югдурез тупатон борды басьтӥськиз калыкез уже интыянъя центр. Но тырмоз меда солэн кужмыз огдыре 240 адямиез выль удысэ интыяны? Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Инвестиции, да, вложит, то возьмёт. Но он сказал,